Low, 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 low. Tan. Happy. Akala ko na. Pwede ba itong inumin tubig sa harapan ko, pre? Oh, Pag di bukas. nice! Aray ka talaga, Sewan. Kanya! Dito kanina. Kanina, ay, ano, Yura? Tara nga. Patay ito. Baya ka. Patay ito. Wala pa dash. Ay, susunod. Repeat ako, meron. So, Repeat. Ay, suyo. Wala skill. Ingat tayo. Tushin na. Tara nga, di. Tushin ultiin. patay na kalit. Baya ka. Tara nga, di. Suyo, wala skill. Suyo, wala kahit ano. Bukaan mo na lang, di. Patay na to. Nice, okay na. Patay. Nice. Okay na, patay suyo. Boy ka, G. Nice, G. Flying clouds, pre. Patay, G. Nice, G. Gusto sa mid, pre? Kaya. Tatlo. Sa akin nga, alalay. Tara, pasok. Sa loko. Kaya nyo ata, pre. Sa loko. Nice, boys. Nice, G. Nice play, Kayer. Pangalawa ako dad. Ikaw bahala muna. Mababagala ako harap tingin. Kailan dead? Yeah. Pure na. Pinabawas. Tara nga, pre. Tingin sa akin. Go lang. Nice, G. Ligar club. Ano to? Ay, napirser sa akin. Dock lang po. Hindi, pinapirser mo. Nice, boy. Nice, boy. Kill. Gari gambari. Gari wono kongoro. Let's go, boys. Copy! Bakera! Kaja! Ano? Wala kalit. Papis ako, Carl. Wait. Good. Papis ako. Nag-goal din na Yura. Angat mo, Papis. Nag-rocket na rin. Start ko, Carl. Nice. Wait lang ha. Okay. Paut nga. Okay, kaya pa to. Yura G. Mangalaw, Khalid. Nice, G. Boy ako. Okay lang, ako lang namatay. Nice stand, Carl. Nice, boys. Gusto ko. Patay to, G. Patay. Mapapatayan ko to. Ingat nga. Gege, kaya namin to. Ay, Wises, pre. Gege, wala to. Gege, pipigilan ko yung Wises. Okay na. Pumunta dun. Nice, G. G. Lakas ng trip na ito. Wala naman lang doon. Saan ka? Yeah. Khalid. Nice, G. Ay, boy ka. Nice, G. Ay! G! Yung ako 4v5 ah. Gege. Kaya namin. Gege. Light skill. Dito, G. Skill. Yura muna. Harapan ko lang kaya ka. Yes. Sa gilid si Carl. Sa gilid siya. Pabius, mabot yung Pabius. Okay, sila picker. Wala picker. Shutdown. Nice. Nice. Tara, Carl, natangking ka. Gusto ba? Ay, soyong. Ayun na. Patayin mo na. Ay! Bumagigir pa. Saan ka? Lakad. Ulti. Dito. Tara, laban tayo. Lalaban kayo? Tara, laban. Lalaban pala kayo eh. Loren, kakainin mo na lang. Okay, tayo na lang. To, lakad. Pabius siya na una. Nice. Tara. Patayin natin to. Patay natin to. Yeah. Eh, patay natin to. Sira kay Dingan. Okay, pa sa ano ah. Pero lang. Angat mo dito yan. Tara, Ted. Paluin mo nga to, Ted. Kaya ito. Patayan. Patay mo. Angat mo. Ay, wala. Uy, piercer. Wait, tapos. Buhay na pala. Nice, boys.